Nasaba iya jero wettangnge ka tuli natamai anre macarepa sigaru-garu. Nah, iyanatu ampai sitongenna agamata nasuroki mabbismillah. Bismillah ko to melo manre, pabbura to iyatu. Bahkan ada ulama yang menganjurkan membaca salawat. Jadi sellengi. Saya kemarin dapat ijazah salawat penyakit. Poleko gurutta Doktor Hamzah yang ketua Ikatan Alumni Timur Tengah dari, karena saya sama-sama di Wamena. Saya sempat tanya itu tentang salawat. Ini ternyata didapatkan dari gurutta profesor yang di Makassar kemarin itu, saya lupa namanya. Itu, jadi ko engka gaga mianre, termasuk ko engka mitau tau manre daging, mitau ko nakennai asam urat atau kolesterol, manre bembe, mitau nasaba, mitau nakenna tekanan, kuncinya cuma satu. Bacangi salawa iyaro daging. Ko ipabbicara ogi akkeda bani, salawaki, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, ala man nuri, khuliqa man nurihi hadzal lahm. Itu yang dibaca. Jadi, ibacangi salawa, makkeda, "Ulukki nuru Muhammad ipancaji." Iyanatu nangka istilahnya biasa pattasawufu ko memmanre nasa de, alai pabbura. Niakangi malai pabbura. Yo pu idi makkeda bami, pekku yala pabbura napalasai. Nah, itu, karena itu salawatnya ada. Jadi, itu dibacakan salawat. Ya manenna, ya ko engka tau alergi udang, manre urang na alergi, suroi manre ya turangi bacangi salawat. Paja tu. Itu. Tapi mesti iyaro nanre alergi ro, istilahnya aga nonri alergi. Ya ko cumi, alergi cumi, suroi manre, bacangi salawat ya tu. Ya ko pabbicara ogi makkoe, nasaba polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kan makkiro. Kan tidak ada, segala sesuatu yang ada di bumi ini dari nurnya Rasulullah. Dena mungkin nasolangi ko polokko nurna Nabitta. Ah, demi ni pasiruntu iyaro, makanya doakan. Kiringangi salawat iyaro. Jadi, kiringangi salawat, makkeda polokko ripancaji. Iya nengka anakta alergi, alergi udang, alergi cumi-cumi, alergi bale, tasuro bani manrei. Nappa nabacangi ero. Bacangi ero, nappa tasuro manre. Insya Allah paja itu. Itu salawat tentang salawat Nur Muhammad polokko anu yanrewe. Insya Allah de nakasolang itu. Jadi itu napake. Makanya orang-orang istilahnya imang-imang riolo itu, tomatoatta riolo, iyami tu naniakangi, makkedami tu niakangi malai pabbura, tapi de napaggurui. De napagguruki, makkeda bami, anre, niakangi malai pabbura, tapi de napodangi. Alena de namalasa, idi namapeddi cekkong. Magi nasaba makkeda bami niakangi malai pabbura, padahal dia tidak mengajarkan pekko carana. Caranya itu bacakan salawat, nappa poda kada polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kemudian makan. Nah, pabbasa Arab mi te ko manung pede nipahang. Ya ko iya sederhana pakai bahasa Bugis. Yang penting salawatna aja tapabbasa Ogi. Tabaca salawat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina.